Thangmani je twiwi bwswk jora tei borok rok kwbang khe thanglainai kisa srai srai khe kok sa. Mo to Tipra Motha swmai tangjak until unless separate state ba separate Greater Tipraland achievement khaimaya aswk jora chini movement chini choba continue tongnai. Last year o chwng thanglaikha, taklai bo thangkha, abo thangna nai tongo. Tini thangnai chini participant rok near about 1300, abono karwi ayang phatar hao tongnai, Hyderabad o tongo, Bangalore tongo, Shillong o tongo, Delhi tongo, Kolkata tongo, Haryana tongo, borok bo phairani. Amtwi khe chwng last year choba khlaimani, tabuk bo choba khlainai. Chini sanmungno sanai, Greater Tipraland ni sanai. Khe chwng kha khaio, abo twrwk twrwk sanjakte sanjakte, salaite salaite, Union Government rokbo Tiprasa rokni bagwi thinangni permanent solution, permanent bongni political right tai bongni oro existence ni bagwi bo kubuino separate land nango, abo chwng borokno bujirinani bagwi ma thango.